Tini sangrwng salo Jolaibari bai khopjak Koiphwng hatio kaisa kotor khe mass gathering tei rally swnamjakha. A pandao achukphang wngwi manjakha Jolaibari division ni President Sri Radha Mohan Tripura, Chief Guest wngwi manjakha Prem Kumar Reang, President IPFT, tongo Vice President Sri Rajendra Reang, AGS Sri Jatiram Tripura, Cashier IPFT Advocate Amit Debbarma, YIPFT President Sri Bikas Debbarma nokhobwi tei kubuni adongrokbo ahaino. Party IPFT ni minister tongphuru hospital tei school visit khe phai thango. Abo party ni program ang ei elaka o attend khaimaya kho. Phiya tini ani bhagyo kaham, tini norokni ei Jolaibari o bachagwi joto bai thaisa thainwi koklam sanani jora manmani. Tao hwnkhe chwng joto Tripura ha-o unofficially prai 40 lokho borok, jati upojati সকল মিলে আমাদের এই ত্রিপুরা রাজ্যে প্রায় 40 লাখ মতন কাছাকাছি আমাদের জনসংখ্যা। এই রাজ্যে দুটি জাতিগোষ্ঠী বসবাস করে, একটি হচ্ছে জাতি, আরেকটি হচ্ছে জনজাতি বা উপজাতি বলে পরিচিত। অর্থাৎ Konthai Klao Tiprasa. To chwng naiha, dirgho swadhinotani prai 75 bochor jora ei Tripura hani je chitro, abo chwng jotono nuha. Tma nuha, Tripura ha-o ei Tripurani adim adibasi jonogosti, kiba tini chwng joto sio je 184 jon rajbongso ba bini gosti rok tini o hani malik, o hani bagra, tini Bharat borsho o 1949 ni 15 October o march khaithangmani ulo gonotontro ha-o chwng borok songkha bangya wng thangkha. Gonotontro sao je kwbang bono ainni odhikar wngnai. Democracy sao majority must be granted. Chwng wngha minority. Ei minority ni bisingo chwng matro tini o 30 ba 31% tongwi chwng tini second class citizen wng thangkha. 184 jon rajbongso hi sai tongnai rok tini chwng o Tripura o second class citizen wngye gonotontroni je maithai suthai tongmani ba democracy o je power na tongmani abo chini thani kwrwi kha. Ei prithibi o ba ei Bharat borsho o gonotontro ha o joto bai sijagwi nujagwi tongna hinkhe gonotantrik ni odhikar nango, gonotantrik ni gonotontro ni odhikar nana hinkhe jati gosti majority wngna nango. Oro jaga chwng one third majority bai ei Tripura ha o tei chwng bachi tongnani moton ba Tripura ha o chwng tei khomota mannani moton chini thani tei kuno sujug kwrwi kha. Aboni bagwi Bharat Songbidhan ni Article 2 ebong 3 dara no khobwi tini sorgiyo ba thwi thangnai chini Sir H C Debbarma 2009 ni 4 tarik March o Bharat Songbidhan no biswas khaiwi tini ei pobitro Songbidhan ni je swijak no raida khe tini andolon o chwng samil wngkha. Aro jaga o chwng kuno jati ni sotru ya, kuno dhormo ni sotru ya, kuno bekti ni sotru ya. IPFT rok 2009 o nijini ostitto rokha khainani bagwi, nijini jati sotta no rokha khainani bagwi je andolon khai phaimani, abo kuno jati dhormo ni sotru ya. Abo chini jehetu bazar, oro sudu chini Kokborok ya, Bangla buchinai bo chini Tiprasa bisingo jemon Chakma somproday, Halam, Mog somproday hoytoba Kokborok buchiya wngwi mano. Abo